Sèra orèng sè ta' andi' sala? Mon orèng nyarèya salana orèng, panèka ta' osa abit-abit, ghân lèrèk bhâi la ètemmo. Hah? Manossa nèka palèng jhubâ' sèra? Manossa nèka palèng jhubâ' èngghi ka'dinto jarissu, tatangghâ sè jhubâ', otabâ kanca sè jhubâ'. Sèra kanca sè jhubâ' nè? Èdingngaghi. In ra'a hasanatan dafanaha. Mon abâ' nèka andi' kabhâghusân, pas ta' èca-bâca. Wa in ra'a sayyi'atan adza'aha. Mon abâ' andi' kajhubâ'ân, makè nè'-kènè' èbirbir ka orèng. Bhender? Dhâddhi berarti nyarè salana, kamma bârâ' kèya. Oke. Ghulâ mangkèn kan dhep ka tèmor. Empèyan dhep ka bârâ'. Berarti ghulâ nè kan berhadap-hadapan. Coba ghulâ mangkèn apidato dhep ka bârâ', empèyan dhep ka bârâ'. Ba ellu ra, marèn. Dhâddhi ghulâ apidato dhep ka bârâ', empèyan dhep ka, ghulâ bâdâ è adâ'na empèyan, empèyan bâdâ è budina ghulâ. Ghulâ salaku bâdâ è adâ'na sampèyan sè padâ dhep ka bârâ'. Ghulâ ta' bisa arasanan sampèyan, ta' bisa neliti sampèyan, karna ghulâ bâdâ è adâ'na sampèyan. Betul? Kèng mon sampèyan arasanna ghulâ, mau memperhatikan ghulâ, bisa, karna sampèyan bâdâ è budina ghulâ. Dhâddhi ètemmo. Wah, kalambhina ro, mato jâ'-bujâ'ân. Andi' kan? Wah, ro songko'na la becca. Wah, ro ternyata Kè Musleh ro awa' la becca. Aro berarti la lesso. Ro sè nèka. Engko' bilân sè apidato nèng è dinna' ro è dâlemma Kè Mahmud. Aro Kè Musleh ro bilân ta' patè lempo, dâ' sè la lempo. Terros èbahas. Kenapa sampèyan kok bisa mengkritisi saya? Kenapa sampèyan kok bisa ngritik saya? Karena sampèyan posisinya berada di belakang saya. Berarti orèng sè lebur ngritik, orèng sè lebur bâ'-jubâ'in, berarti ghâriyâ pangkatta bâdâ è budina orèng sè èkritik. Atau kalau dalam bahasa saya yang sederhana, kenapa orang itu kok sampai Irian Jaya kepada kita? Iyâ, iri rowa. Kenapa? Tengnga kemmè, man, Bu? Ghi. Teng jeddhing. Toju', toju'. Kenapa orang itu sampai iri kepada kita? Bahkan mereka itu bukan hanya iri, mereka itu dengki kepada kita. Jawabannya hanya satu. Apa? Karena mereka tidak bisa berbuat yang sama dengan apa yang pernah kita perbuat. È dimma bâdâ orèng iri ka orèng sè pangkat è bâbâna? Kan ghilâ. Masa' Pak Bupati iri ka dhâghâng rojhâk? Ta' bisa. Pastè mon iri nèka orèng sè di attasna. Bâdâ penceramah, asmana Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, onèng, men? Oke. Mon marè apidato biyasana bherri' hadiah biyasana Habib Abdul Qadir. Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud nèka bâdâ orèng ca'èpon lambâ' ano, mènta du'a ka Ummina, "Mi, abdhina nyo'ona sambhung du'a." "Iyâ, Na', paèdu'aaghin." Kèng mon sampèyan jhâ' ro-nèro. Nèka du'ana Ummina, "Ya Allah, pabânnya'aghi sè dengghi ka ana' ghulâ." Ana'na pas ngoca', "Ta' ngoca' amin, embu' sè ngoca'. Ngoca' amin risiko rajâ." Dhipon pas ngoca', "Amin." Sènga' du'ana embu' nè tembus langngè' pètto'. Amin. San, bâdâ orèng atanya, "Ajunan ma' adu'aaghi pottrana dhâr bânnya' sè dengghi?" Karna ghulâ andi' prinsip, "Kullu dzi ni'matin mahsud." Orèng sè andi' nè'mat nèka berarti èkadengghi orèng. Dhâddhi mon bânnya' sè dengghi, kèng bânnya' kalebbi'ânna ghâruwa. Dâ' iyâ. Mangkana sampèyan ta' langkong, ghulâ mènta tolong ka sè hadir, molaè dâri attas sampè' ka sè palèng bâbâ. Sampèyan nèka mon terro ta' bânnya' rèng dengghi, jhâ' nyabâ'ân foto sè masenneng nèng è Facebook. Ghuru sampèyan dhâggi' nyabâ' foto bân binèna bân lakèna è Facebook, mobilla mapan wae sabâ', pas nèng kamma sè nèng. Ghuru sè mosona, ghuru. Kan kadhâng ghulâ kan ganggu bân sampèyan. "Aku di sini." Ya. "Aku di sini." Enjân sè bâji', "Engko' di sana." Ya, mon ghun foto bersama keluarga, monggo. Kèng tapè mènabi bâdâ kennengngan sè anu, ro, ala, anu, tako' mè' adâ' iyâ, rè. Sapa tao pas sè ngabâs mantannya, ayo. Ayo. Mon ta' paham.